ס'האט מיר דערציילט א תלמיד פון הרב וואזנער רבותי די מעשות דארפן מיר אונז האלטן גוט משמר זיין ער האט מיר דערציילט א מעשה אזוי אז ער האט א מחותן ער האט א מחותן צוויי אמעריקאנער חברה א מחותן זענען צוויי שותפים אין ביזנעס, צוויי שותפים זענען מחותנים, איינער פון זיי איז א תלמיד פון הרב וואזנער, חברה וואס בלי עין הרע הולכים וגדולים, האט ער מיר געזאגט מיט יארן צוריק האט געהאט א מעשה אזוי, ס'איז געווען עפעס א גלמוד, א מענטש איינער אליין וואס האט איבערגעלעבט דעם קריג, וואס האט זיך געדרייט ביי די צוויי מחותנים, צוויי סוחרים צוויי מחותנים, צוויי שותפים צוויי מחותנים, ער האט זיך געדרייט ביי אים און ביי אים, ער האט געגעסן געטרינקען, ער איז אריינגעגאנגען א בן בית, געגאנגען דא געגאנגען דארט, ער האט געלעבט דארט ווי א בן בית. דער גלמוד אבער, דער מענטש, ער איז געווען עפעס אזוי, ער האט געהאט אסאך דעות, איר קענט דעם סארט מענטשן, זיי האבן אסאך דעות אין יעדן פלאץ וואו זיי קומען אריין, זיי האבן דעות, דער פארהאנג איז נישט שיין, אה, נישט שיין, דער פארב נישט גוט געקאלעכט, ס'איז געגאנגען אביסל אויף די נערוון ביי איינער פון די צוויי מחותנים, נישט ביי אים ווי ביי די עקרת הבית, יעדע זאך האט ער געזאגט די פארהאנג טויג נישט און די פארב נישט גייט און וואס נאך, ארום און ארום. ביז ס'איז געווען עפעס א ערב שבת וואס די עקרת הבית איז אהיים געקומען מיט א ציץ פון בלומען, און ער איז שפעטער אריינגעקומען האט ער געזאגט נע דאס פאסט נישט דא אויפן טיש, האט עס אראפגענומען און געלייגט ערגעץ אנדערש, דעמאלטס האט געפלאצט אביסל די סבלנות, און זיי האבן אים געזאגט דו ביסט זייער חשוב פאר אונז, ביסט זייער מכובד'יג ביי אונז אויכעט, אבער דיינע דעות איז דא איבעריג אינגאנצן, האסט פארשטאנען? אונז דארפן נישט קיין דעות, קענסט צוריק לייגן דיין ציץ אויפן טיש און דריי נישט די קאפ. ער האט זיך באליידיגט, נפגע וברח. ער האט געכאפט פלייטע שוין. ער איז אנטלאפן און מער נישט צוריק געקומען. און דער יענער האט זיך געהאלטן אין איין קלינגען בעטן מפייס זיין קום צוריק כ'האב נישט געמיינט ער האט נישט געוואלט צוריק קומען. אזוי א יאר צייט. א יאר צייט איז ער נישט צוריק געקומען. נאך א יאר איז ער יא נתפייס געווארן האט אים געהאלטן אין איין שיקן ער איז צוריק געקומען. נאך א יאר ווען ער איז צוריק געקומען איז ער שוין צוריק געקומען גאר שטארק אויף א שטארקן אופן במקום שבעלי תשובה עומדים אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. אויף גאר, ניין נישט סתם, ער איז געווארן דארטן גאר היימיש אויפן צווייטן מאל גאר שטארק, עד כדי כך ווען ער איז געווען ביי די ביי די אכציג איז ער געווארן סיעודי, און דארטן האט מען זיך אפגעגעבן מיט אים טאג און נאכט, ער איז א מענטש אליין געווען א גלמוד, זיך אפגעגעבן טאג און נאכט, ער איז דארטן אוועק, מען איז דארטן געזעצן שבעה, גלייך ווען ער איז אוועק איז מען געוואר געווארן ער האט איבערגעלאזט זעקס א האלב מיליאן דאלער, מען האט געוואוסט פריער ער האט געלט, זעקס א האלב מיליאן דאלער האט ער איבערגעלאזט. אזא מעשה מיט א גלמוד דארף מען דאך ערשטע זאך ראטעווען פון די רעגירונג, און מען האט געוויסט ער לאזט איבער א האט איבערגעלאזט א צוואה, איז מען געלאפן גלייך אין צוואה אין בית משפט אז ס'איז דא דא א צוואה, די צוואה איז געווען דא דריי צוואות, איין צוואה איז געווען וואס ער האט איבערגעלאזט לאמיר עס רופן פארן קריג, פאר דעם יאר וואס פאר דעם יאר וואס איז געווען דארטן פריי. האט ער איבערלאזט א צוואה א דריי מיט א פערטל מיליאן פאר דעם מחותן און דריי מיט א פערטל מיליאן פאר דעם מחותן. ביי דעם יאר וואס ער איז אנטלאפן, דעם יאר וואס ער איז אנטלאפן, האט ער איבערלאזט א צוואה אז פאר דעם אנדערן לאמיר אים רופן פוגע און די אנדערע פאר אנדערן זאל מען געבן די גאנצע ירושה און פארן פוגע נאר טויזנט דאלער. פארן פוגע נאר טויזנט. נאך וואס ער איז צוריק געקומען נאך דעם יאר האט ער איבערלאזט א דריטע צוואה פונקט ווי די ערשטע צוואה האלב פאר אים און האלב פאר אים. זאגט ער מיר, דער פוגע האט צו מיר גערעדט, האט ער מיר געזאגט אזוי, ס'איז מיר געגאנגען אין בית משפט מיט די צוואות, זעט ער ווי דער מחותן זיינע איז מרמז פארן לויער, פארן עורך דין, איז ער מרמז ער זאל ארויסנעמען, ער איז אים מרמז, און גלייך דער עורך דין גיבט א שלעפ ארויס די מיטלסטע צוואה. א וואס שטייט דארטן? אז פאר אים פארן מחותן קומט די גאנצע, און פאר אים פארן פוגע נאר טויזנט דאלער. ער האט מיר געזאגט, די בלוט האט געשפרינגען אין מיר, האט געפילט די הארץ. אזא פארברעכערישקייט, דו ווייסט ס'איז דא דא נאך צוויי צוואות, דו ווייסט וואס איז ארויס אין דעם צוואה? אבער ער האט געהאט שכל, רבונו של עולם האט אים האט מיר געזאגט אז ער האט געשפרינגען מיט די בלוט, אבער האט געוויסט פאר א אדם גדול טוט ער נישט קיין ווארט, פארוואס? ווייל האט ער געוויסט זענען מחותנים אויך, ס'איז דאך באלד די קינדער קען דאך זיין א חורבן, ס'איז דאך שטיבער דא. ער זאגט ער מוז דא אדם גדול, ער האט געפילט די, ער האט מיר געזאגט ער האט נישט געקענט שלאפן שפעטער נעכט. ווייל ער האט נישט געוואוסט צו יא רופן צו דין תורה צו נישט רופן צו דין תורה, דו ווייסט ס'איז דא קינדער, ס'איז דאך א מחותן. שוין, ער האט מיר זאגאר נישט געשלאפן קיין נאכט געפילט די הארץ, אריבער אפאר חדשים איז ער געווען דא אין ארץ ישראל וועגן א שמחה, און דער חתן פון הרב וואזנער איז ארויפגעגאנגען צו הרב וואזנער קלאפט אין טיר זאגט אים די רעבעצין אז דער רב לערנט יעצט, זאגט זאג אים פארן רב עס איז פיקוח נפש, ער האט מיר געזאגט ער פילט ער קען נישט צוריק פליען, ער צוריק פליען אזא מצב, שוין, ער איז אריינגעגאנגען צו הרב וואזנער, ער האט אים ארויסגעגעבן אלע דריי צוואות, ער ווייזט אים זאגט אים די מעשה. האט הרב וואזנער געגעבן א קוק, האט אים געזאגט, צו ערכאות טאר מען נישט גיין, צו דין תורה מעגסטו אים רופן, צו דין תורה מעגסטו אים רופן, דאס איז דאך געווען זיין שאלה, צו זאל מען רופן, צו דין תורה מעגסטו אים רופן. ער איז ארויסגעגאנגען פון הרב וואזנער. ווער ס'איז געווען דארטן, דאך געווען דארטן צוויי שטאק, ער איז אראפגעגאנגען דארטן אינעם שטאק, איז ער, זאגט ער האט געטראכט ביי זיך, ער האט מיר געזאגט מעגסט אים רופן, אבער האט מיר נישט געזאגט דארפסט אים רופן, ער האט דאך געציטערט ווייל ס'איז א מחותן דא, ער האט דאך געזאגט, ביי די טרעפ האט ער ווייטער געטראכט צו זיך ס'איז נישט קלאר דא, און ער זאגט אן אינטערעסאנטע זאך, תוך כדי מחשבה, איז הרב וואזנער ארויסגעגאנגען צו אים, און האט אים גערופן ביים נאמען און האט אים געשריגן, איך האב דיר געזאגט דו מעגסט אים רופן, אבער זאלסט געדענקען אז אויף ותרנות צאלט די אייבישטער בעולם הזה. האט דאס געהערט, ער האט פארברענט די ביידע צוואות, די אלע צוואות, די ערשטע מיט די דריטע, ער האט פארברענט געענדיגט. אזא קלארע תשובה, האט אים געזאגט, איך האב דיר געזאגט מעגסט אים רופן צו דין תורה, אבער זאלסט געדענקען אז אויף ותרנות צאלט די אייבישטער אויף די וועלט. ער זאגט, עס איז געווען אזא בארואיגט, דאס איז דאס, געענדיגט, איינס נאך דאס, א צווייגע פארברענט. רבותי, האט מען געזאגט, ער איז צוריק געפארן קיין אמעריקע נאך ביי די זעלבע וואך, זענט אריינגעגאנגען אין א ביזנעס, די מציאה געווען ס'איז א ביזנעס. ביז דריי חדשים זאגט ער ריין רווח, די ריין רווח וואס איז געווען, איז געווען צען מאל מער פון די סכום וואס האט געדארפט זיין די דין תורה, וויפיל איז דאן דין תורה? דריי מיליאן מיט א פערטל, איר קאנט חשבון, צען מאל מער פון דעם איז געווען דריי חדשים נאך דעם רווח נקי, דער מענטש שפעטער ארויף מלא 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 איז גאר גרויס היינט, האט ער מיר געזאגט אזוי אז צוואנציג יאר נאכדעם, נאך דעם וויזיט וואס איז געווען ביי רב וואזנער, צוואנציג יאר. איז הרב וואזנער געווען אין טאראנטא, ער וואוינט אין טאראנטא, ער, דער איד וואוינט אין טאראנטא, הרב וואזנער איז געווען אין טאראנטא איז ער גלייך ארויף געגאנגען צום אכסניא, זאגט ער א דבר פלא, הרב וואזנער צוואנציג יאר נאכדעם, שוין אריבער ביינער לביינער ביים תשובות, ער זאגט ווי ער קומט אריין, הרב וואזנער זיצט אויבן, און ווי ער קומט אריין רופט ער אים ביים נאמען און זאגט נו, אויף ותרנות צאלט די אייבערשטער אויף די וועלט, יא? סוסם ולא פירש ולא סוסם, נישט סוסם ולא פירש. רבותי, פארוואס איך דערצייל די מעשה? ווייל ס'איז דאך נישטא אויף וואס צו טראכטן און צו רעדן ווער ס'איז גערעכט דא. עס איז געווען דא מושל א, עס איז א קלארע צוואה, עס איז נישטא. ותרנות, זיי נישט גערעכט, לאז ותרנות טון לייבישטער אויף די וועלט. מיך אדער זיי, מען קען שלאפן רואיג ביינאכט. מען קען שלאפן רואיג, ותרנות טון לייבישטער אויף די וועלט. יא. אז אונז צום האלטן אין איין רעדן אזעלכע מעשה'לעך און וויסן אביסל און שטרעבן אביסל. אבער ס'איז א פוסק הדור, א פוסק לחושן משפט, אבער יא, אבער ער זאגט זאלסט וויסן ותרנות צאלט די אייבערשטער אויף די וועלט. געענדיגט. רבותי מען רעדט נישט נאר אויף מיליאנען, די אלע שווערע דין תורה וואס איז דא ביי בחורים און ביי אינגעלייט און ארום און ארום, די אלע לפנים משורת הדין וואס וועגן ותרנות, ארום און ארום.